Республикын шӱдӧ ийже вашеш Марий облисполкомын икымше председательже Иван Петровым шарныме лӱмеш «Калык верч тыршымаш» медальым луктыныт. Тудын дене республикыште марий илышыште пашам вораҥдарыше уста еҥ-влакым чапландарат. Тиде медаль дене Мэтр телеканалын пашаеҥже, журналист Наталья Ямаевам палемденыт. Иван Петрович Петров лӱмеш шарныктыш медальым молан пуат? Тыште тыгак возымо: «За служение народу». Мый профессием дене тележурналист улам. Тиде пашалан мый школышто тунемме годымак шӱмаҥынам да шкендым лачшымак тележурналистикыште гына ужынам. Ынде тиде аланыште 13 ий тыршем. Кажне видеоматериалыште, кеч тиде интервью, сюжет, репортаж, видеоочерк але видеозарисовка лийже, мый марий калык нерген каласкалем. Тудын пӱрымашыж дене палдарем. Кызытсе да ончыклык илышыж нерген каласкалена, тыгак моло тема-влакым нӧлталына. Тиде тӱвыра, сымыктыш, спорт, туныктыш да шанче да моло-моло темымат. Сандене моткоч кугу тау мыйын пашам тыге кӱкшын аклымылан, да эше каласынем, все-таки тиде награда, тиде тӱшка коллективын лектышыже, молан манаш гын, кажне видеоматериалым команда ышта. Тиде режиссер, тиде телеоператор, редактор, да машина виктарышат, кудо мемнам съемкышко наҥгая. Сандене эше ик гана моткоч кугу тау да умбакыжат тыршаш тӱҥалына, мутат уке, тиде медаль шулдырым шочыкта сайын пашам ышташ да Марий Эл Республика шочмо кечет дене пелед да тӱзлане.